Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. حضرة المحترمين والمحترمات، إخواني في الله، وبالخصوص yang kita hormati dan kita banggakan, Bapak Wakil Bupati Kabupaten Wajo. Kita doakan beliau, semoga Allah senantiasa memberikan nikmat kesehatan dan keberkahan, sehingga beliau senantiasa istiqomah dalam menjalankan amanah yang telah Allah berikan kepada beliau. Yang kita muliakan Bapak dan Ibu anggota DPRD Kabupaten Wajo dari PAN dan juga Nasdem. Mungkin juga ada calon anggota DPRD, caleg yang sempat hadir, yang kami muliakan dan kami takzimi para alim ulama, para tokoh masyarakat, tokoh agama, wabil khusus panitia pelaksana peringatan Maulid beserta seluruh jajaran pengurus Masjid Jamiatul Khairiyah yang sangat luar biasa kekompakan sehingga acara ini bisa terlaksana seperti ini. Jadi, syukuruki maraja kita semua hadir, tengah-tengah kita juga hadir yang mewakili Bapak Kapolres Wajo, dalam hal ini Bapak Kapolsek, Bapak Danramil, ya, dari Bapak Babinsa, dan seluruh tamu undangan. Saya mohon maaf tidak bisa sebutkan satu persatu. Juga terkhusus kepada istri saya tercinta dan anak. Alhamdulillah hadir bersama kita pada malam hari ini. Dan seluruh hadirin dan hadirat yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, mabbicara Ogi ka. Iya. Jadi, okko spanduk e taroki peringatan Maulid. Sitongenna iyatu idi Ogi e, dena to pake istilah maulid, tapi makkedami tu idi Ogie mammaulu. Maulid dengan maulud itu sisalah. Yako peringatan maulid berarti wettu jajinna Nabitta iperingati. Yako peringatan maulud berarti Nabitta sendiri. Jadi yako makkedai maulid itu waktunya. Makanya bulan Rabiul Awal itu 12 Rabiul Awal. Ada versi mengatakan sembilan. Itu peringatan maulid. Iya tu idi Ogie makkedaki mammaulu. Makanya nala tellumpuleng. Rabiul Awal, Rabiul Akhir, dan Jumadil Awal. Di Afrika, maulid itu sampai 6 bulan, tama uleng Sya'ban. Magai nasaba Rajab itu masih berkaitan dengan Rasulullah. Nasaba dena mungkin engka sempajang seandainya tania Nabitta. Nah, makanya maulid itu dengan maulud, yako peringatan maulid berarti iperingati wettu ajajiangenna Nabitta. Nah, bicara wettu. Yako peringatan maulud berarti ale malebbina Nabitta iperingati nasaba engkai napahadere Puang Allah Ta'ala okko ri lebo'na iya tanae sebagai pammase. Makanya degaga batasanna. Nah, ini penting dulu saya anukan. Aga hukumna? Degaga. Maulid tidak bisa dihukumi kecuali aga ijama ko iperingati. Yako mangkalingaki carama, massalawa, massidekka, maka dia sunnah. Nasaba perbuatannya. Tapi maulidnya tidak dihukumi. Pangkaukengngemi ilalenna mauli'e nassabari menjadi sunnah. Tapi yako mallagai tello tauwe, napejja'ni anrewe, de nataratoro, maka dia menjadi haram karena perbuatannya. Pada mui gelas kaca, degaga hukumna, tapi yako ipakei berbuka puasa, maka sunnah. Tapi yako ipakei minum minuman keras, maka dia haram. Piso makkoto, degaga hukumna. Tapi yako ipakei maggere sapi karoba, maka dia sunnah. Tapi yako ipakei mancangi tauwe nappai diambil hartanya, maka dia haram. Sama dengan HP. Yako ipakei mangaji, mangkalinga carama, belajar, maka dia menjadi sunnah, bahkan bisa menjadi wajib karena alat untuk melaksanakan ibadah. Tapi narekko ipakei massobis atau manontong yang diharamkan oleh agama, maka dia menjadi haram. Jadi bendanya tidak dihukumi kecuali difungsikan. Maulid juga begitu. De nawedding hukumi makkada haram, tergantung perbuatannya. Makanya Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari mengharamkan maulid Syiah yang di dalamnya sambil memukul diri sampai menyakiti diri dan berjoget di dalam masjid, itu yang diharamkan. Nah, cuma mega mi tau nasaba langsung makkada haram, sehingga mengatakan ini pendapatnya ulama NU bahwa maulid haram, tapi dia tidak merinci. Nah, ini penting saya luruskan dulu. Kemudian, iyaro Nabitta, iyako parenta agama, engka dua. Nomoro siddi, napparentangngi Puang Allah Ta'ala lokko Nabitta, ikiringeng bere selleng. Yang kedua, nasuro tokki sitongenna ri lalenna agamata untuk kiringengngi salawat. Iyako bere selleng, bettuangenna langsung lokko Nabitta. Tapi iyako salawat, itu ada kembali ke Allah, kemudian dibalas oleh Allah dengan 10 kali lipat, dan malaikat juga membalasnya. Tapi engka to lokko Nabitta. Makanya di sini temanya ada tentang kecintaan, menumbuhkan kecintaan kepada Rasulullah. Pekko cara poji Nabitta, mesti irissengi jolo aga keistimewaan lokko umma'na. Sitongenna ko to melo perbandingan, umma'na Nabi Musa, umma'na Nabi Musa, Bani Israel, itu dena pada agamae engka yalengngi Nabi Musa lokko umma'na menjadi beban, yaidi umma'na Nabitta pammase. Apa iyatu umma'na Nabi Musa, iyako tassalai, madosai, de natoba. Caranya taubat itu isuruh wunui alena. Faqtulu anfusakum. Jadi umma'na Nabi Musa. Jadi de yopi di koto madosa, isuromi toba. Engka sempajang sunna, istighfar, isuroki toba. Tapi iya umma'na Nabi Musa, Bani Israel, ketika dia menyembah anak lembu, kemudian disuruh bertaubat, itu dengan membunuh diri. Iparentangeng ko Puang Allah Ta'ala, iyapa naitarima tobatna narekko naunui alena. Mungkin juga ini yang dipakai oleh Jepang, sehingga ada istilahnya harakiri. Iya, itu membunuh diri dengan pisau katana. Kemudian, iya umma'na Nabi Musa ko tassalai, langsung tercatat di depan pintunya. Engka memang tokko bolana teppa taroki, makkeda iya tauwe akko salanna, akko mesti napigau'e nappa wedding salama. Itu umma'na Nabi Musa. Untuk umma'na Nabitta, namo siaga eganna dosa nakkibua, de to gaga taroki ko pintunna. Nasaba magai, nasubbui Puang Allah Ta'ala. Itu pakkamase lokko ridi. Dikene pitai dosae, Pak, tapi ada orang yang bisa diberikan keistimewaan, itu bisa mengetahui itu. Dikene pitai dosae ko pura ijama, mabbentu olokolo, makanya kaum umma'na Nabi Musa itu kan mancaji ceba. Iyanatu mega mancaji ceba. Tapi tania ceba makkokkoe. Itu di dalam Al-Quran disebutkan, ketika dia melanggar, maka dia akan menjadi monyet. Itu larangan itu. Yopo umma'na Nabitta degaga iyaro. Magai, inaro pakkamase pole ri Puang Allah Ta'ala. Keistimewaanna umma'na Nabitta, nasaba maponco'i umuru'na, nillauwi namaega amala'na. Istilahnya kualitas. Tania kuantitas. Pak, itu di umuru'ta maponco, 60-na atau 70. Kamu dapi 100 tapi jarang. Yako tania pangonronna cau, monrong alena cau tu. 100. Itu pammase. Magai, de nametta iparessa. Iya kongka wakkele bupati menjabat tellungessomi atau pitungngessomi, de nametta iparessa. Bupati menjabat hanya 1 tahun, de nametta iparessa. Iyanaro Nabitta nillaui maponco umuru'na umma'na supaya matu ko sori monri de nametta iparessa. Namo makkibua dosa de to namega. Apa 60-na taung umuru'na iya umma, iya Nabi Daud, 930 taung umuru'na. Melo 1000 taung. Iya ko madosai minimal 700 taung makkibua dosa. Siaga tani paressa iyaro. Tapi amala'ta idi maega. Nasaba siddi amala 10 jajinna. Iyako dosa ciddimi, iya topa nayoki narekko de tatoba. Iyanatu ampai to panrita riolo de nengka napodangi jamaah na makkeda esa neraka ko. Ustaz e to meni atu makkokkoe na tuli patamai ranaka tau. Iya. Tegere rombonganna gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, rombonganna gurutta Kiai Malik Belawa, rombonganna ulama-ulama kita yang dulu itu. Aga napau, napodammi makkeda, pammase mopa nasaba nalemmopo kesempatan Puang Allah Ta'ala mainga sebelum mate. Maraja pakkamase Puang Allah Ta'ala, toba'ko. Iyamiro napau, iyopo makkokkoe cede-cede, bid'ah, masuk neraka. Padahal massempajang tauwe. Magai saya buka hadis, ternyata memang keistimewaanna Nabitta, naillauwi. Iya ko pigau'i amala madeceng ummakku, 10 to kirang aku. Tapi iya ko dosa nakkibua ciddina, iya topa toki narekko de natoba. Jadi iya ko madosaki takkibua amala ciddi, engka mopa sarota sera. Rekeng gare. Namakkedani okko agamae, iya ko matana i dosamu naiya decemmu, macilakako. Iya ko matana i decemmu naiya dosamu, salama'ko. Iyanaro nillaui Nabitta, iya ko deceng nakkibua paggennakengnga 10, pa maponco'i umuru'na. Tapi iya ko dosa ciddina, iya topa toki narekko de natoba. Pammasei. Iyana iya mopa de nulle pe makkeda iya ko tamai ranaka pammaulu okkoe wennie macilaka tongengngi. Tapi aja na iyaro tala dasar to makkibua dosa. Aja. Aja kama makkeda wangka na pe tu nenna ya, ko to cicang madosa na to makkibua deceng cicang, passaro mopi. Aja okkiro monro pammasena Puang Allah Ta'ala lokko umma'na Nabitta. Dua naro passurona to, kiringengngi salam sibawa kiringengngi salawa. Iyako salam, "Assalamu alaika ya Rasulullah." Iya riaseng bere selleng. "Assalamu alaika ya Nabi Allah." Bere selleng iyaro. "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Sin. Assalamu alaika ya Taha." Itu semua salam. Makkedai Nabitta, "Nanigi-nigi kiringengnga bere selleng, pasti ubali, nasaba wangkalinga." Jadi, iyako meloki sisumpung langsung sibawa Nabitta, dialog langsung dengan Nabi, bere selleng takiringengngi, tania salawa. Bere selleng. Nasaba bere sellengnge tu nassabari naibali langsung pole ko Nabitta. Cuma kadang kita jarang mengirimkan salam. Iyami mega ipigau mengirimkan salawat. Jadi iyamiro Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iyaro salawa'e engkai laporo ko Nabitta, engka toi penre ko Puang Allah Ta'ala. Iya menre ko Puang Allah Ta'ala mancaji syafaati, mancaji pammasei. Iya lari lokkoe Nabitta mancaji syafaati. Jaji iyatu salawa'e dua perbendaharaanna. Jaji cicemmi massalawa, engka nati malaika'e lokko Puang Allah Ta'ala laporan, itu dibalas dengan 10. Balasanna Puang Allah Ta'ala lokko ridi pammase. Paddoangenna malaika'e ko balasan malaikat. Iyanatu nakkeda Puang Allah Ta'ala sibawa malaika'na massalawa lokko tau massalawa e lao ri Nabitta 10 kali. Aga salawa'na malaika'e lokko umma'na Nabitta? Paddoangeng supaya yaddampengi dosata. Tennia idi, itu ampai. Namo de ta istighfar, ko massalawa'ni malaika'e nammillauwi ri Puang Allah Ta'ala supaya yaddampengi dosae. Itu barakka'na salawa'e. Dua tu tau illau doangeng. Engka tokko haddesae dalam hadis riwayat Al-Hakim, pabbangngi illau doangeng tu iyatu. Makkedai Nabitta, iyatu tau bangnge sininna iyatu mangkalingengngi, tania tauwa serri'e rerumputan yang kering, benda-benda yang basah dan kering yang mendengarkan, itu memohonkan ampun di hadapan Allah kepada orang yang azan itu. Apalagi ko pabbanna Jamiatul Khairiyah napakeni, mabela lao to. Nah, iyanaro ampai tau panritae riolo nappasengeng ladde, makkeda iyako meko massempajang namo de mulao mabbere jama, okko ko bolamu massempajang, ballaloko. Apa tenniaji iyatu bangnge makkeda pangolli, iyatu bangnge siddi to amala ibadah, maega dosa nasussu, nasaba magai iyaro serri'e, olokolo'e mangkalingengngi, bebatuan yang mendengarkan azan itu akan memohonkan ampun kita di hadapan Allah. Itu barakka'na bangnge. Tapi jarang tau bang ko de nokko masigi e di. Pak, iyatu bangnge mega rupanna, engka tau atama-tamang, na degaga aya tapala, bawanni. Pak, itu setangnge ko bangngi tauwe, madde. De nulle monro ko bangngi tauwe. Dia itu maggalere loko cappa'na lino, tapi malessipi rewa'na. Iya. Itu setangnge tu. Inatu gunana bangnge, natu ampai kongka bola masetang-setangeng, bangngi. Iyanatu ampai ko bola bangngi je ko, iyatu ampai ko lette bola baru tauwe ka bang. Itu juga kuncinya. Malasai tauwe engka tau tama-tama, bangengngi supaya jin itu keluar. Iyami ko de namakanja, pada matije tu ko anak-anak. Anak-anak bawa bangku tara deni tau. Tapi iya ko tau maraja na mawata, namo bangku kunrumi nabawa to maseletto. Makko mati tu sitongenna bangngi. Iya ko tau de namakanja teppe'na bang, makkedanya setangnge na sianggota, issella sammu. To dewi tau ko. Nasituli sibamu jokka. Iyo, pokok de memetto, pada Imam Malik. Oh, maladde ni tau setang. Sandala'na mi mitau. Iya ko engka tau tama-tamanna ibawa sandala'na teppa paja. Magai nasaba punnana pakkapala Korang. De nengka na de napatemmai Korangnge akkadua siesso siwenni. Ini tau namo sandala'na naccekkengngi majjenne ni tau to setang. Iyo pui dibacanya ya kursi, engka mopi akanenna, nenna. Itu kira. Iya. Kemudian, iyana, jadi iyaro ko to melo sisumpu sibawa Nabitta, bere selleng takiringeng. Iya makanja ko to melo matinro, ikiringengi bere selleng Nabitta. Bahkan sebelum massalawaki, makanya mengirimkan salam dan salawat. Jadi kiringengi jo bere selleng Nabitta, nappa ikiringeng salawat. Cuma iyaro salawa'e selama satu pekan, Senin, Salasa, Raba, Kamisi, Juma, Sabtu, Aha, itu engka ciddi wenni salawa'e tania malaeka mantara'i. Iya ko wenni Sining to massalawa, malaeka'e jempu'i nappa nalaporo ko Nabitta. Iya ko Salasai makoto, tapi iya ko wenni Juma'i nassalawa tello ri Nabitta, makkeda Nabitta, "Saya mendengarkan langsung salawatnya orang yang bersalawat di malam Jumat." Iyanatu ampai nasuroi Nabitta, nappasangengngi lokko Aisyah. Nigi-nigi tau massalawa akkasiratu lokko ria istiqamah di malam Jumat, iyatu tauwe pura taggarisi nalolongengngi syafaatku matu ko suri munrinna Puang Allah Ta'ala. Siratumo. Millau Nabitta, de to namega. Iya ko meloki ijanci lolongeng syafaat, akkasiratu tabaca salawa'e ko wenni Juma'i. Idi mani bawa salawa kegi-kegi tabaca. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad jaji. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad jaji. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Yasengngi salawat Ibrahimiyah jaji, tapi ya salawa'e salawat sukku naseng Nabitta. Salawat yang paling sempurna adalah salawat Ibrahimiyah. Narampe ri lalenna siddi kitta tau panritae makkeda nigi-nigi baca akkatellu berturut-turut, nappa millau doang, maka pasti doanya dikabulkan oleh Allah. Jadi, iya ko to melo millau doang, baca iyaro salawat Ibrahimiyah akkatellu, makkuling. Tapi engka ko kitta'na tau panritaero, dan saya mendapatkan salah satu amalan dari salah seorang mursyid tarekat tentang salawat istighosah. Makanja ipake ko wenni Juma'i, atau engka gaga ini illau, termasuk minta hujan. Makanja ipake iyaro, atau bosiwi, atau melo millau ko pajai bosi. Itu salawat istighosah. Jadi, de nakkeda Allahumma salli, makkeda mammi, "Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati." Itu. Ibaca ke 33. Nappa to mangillau doang. Itu tembus dengan pintu langit. Iya. Jadi, tapala di to? Hah? Jadi, tidak pakai Allahumma salli. Saya juga awalnya itu mencari kenapa tidak pakai Allahumma salli. Itu cukup langsung, "Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah." Jadi, "Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah." Salam dan salawat sebanyak jumlah ilmu Allah. Di sininna iya engkae ri laleng paddissengenna Puang Allah Ta'ala, seko'ro bere selleng sibawa asalamakeng ikiringengngi Nabitta. Jadi, "Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah." Kemudian, "Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati. Apa lagi? Makunruki ko de tape. Makanya dua hal ini. Tapi sitongenna ka iyaro Nabitta, kan meloki maccori je sipa'na. Saba engka temana mengikuti sifatnya Rasulullah. Iyaro sipa'na Nabitta, manessa ko to melo makkatenni ko dallelewe, iyaro nappunnai malempu, penyayang, iyaro malempu e marejjing. Apa yasengnge malempu namukko alewe. Makanya tu makkeda, "Walau anna Aisyah bintu Muhammad," sekiranya Aisyah anakna Muhammad, de nakkeda bintu Rasul. Coba. Seandainya Aisyah anaknya Rasulullah, de nakkeda anakna Nabitta. Fatimah, makkeda Nabitta, seandainya Fatimah anakna Muhammad, de nakkeda anakna Rasulullah, de napake jabatanna, napake pribadinna. Seandainya Fatimah anakna Muhammad minnau, maka akan dipotong tangannya. Itu hebatnya Rasulullah. Namo anakku, de nakkeda anakna Nabi Muhammad, de to nakkeda anakna Rasulullah, de makkeda bintu Muhammad. Pribadinna nateppu Nabitta. Jadi engka wettunna dalam kehidupan ini, Pak, ko to melo mala dasar, iya ko Nabitta melo yacciori, sipa'na jamo tacciori maneng. Pak, deji tu nirulle malempu tongeng. Tapi makkeda tau panrita e, appasanre ko lokko Nabitta. Namo sirupami sipa'na Nabitta muala salama'ko. Sirupami. Iyanaro bawang, yassir wala tuassir, mudahkan aja musussaiwi tau. Agi-agi mudahkan. Iyanatu ampai ara'e ko to mabbalanca na to mattawa liwa caina. Iya nattawa tattapa makkeda haram, haram, haram. Mage nasaba iya ko sikkekkeni tauwe anu dena nabbarakka. Tapi iya ko iya melo ipake ko tolo Jupanda mabbalanca ko Sentral cappu di. Iya. Apa mattawa apa te matteru? Jadi iyaro sitongenna balu-balu e kanja'na, de metto mitawari. Iya kanja'na. Ipa iya ko Nabitta tu mabbalu makkedani seko welliengngi. Okkoiro welli, seko ongkoso'na lettu okko, berarti modala'na seko e. Siaga me mualangngi. Makkoro berarti Nabitta mabbalu. De nabbalu rogi. Misalna makkeda welli okko Jupanda 50 sebbu, ongkoso'na loko 10 sebbu, berarti 60 sebbu modala'na. Pasaro na siaga me mupasaronna. Makkeda 70 mi sebbu welli engka dalani. Jadi sia hallalakeng na mabbarakka. Yo, ku idi to makkedani attawamuki. Engka ga pabbalu okko siwa mulle pake iyaro? Depa gaga di. Engka ga pabbalu okko siwa pake nota asli? Pole Jakarta melli barang, nainappa kada seko olliang ko Jakarta, seko ongkoso'na, nappa nagattung. Makkeda modala'na tu barangnge seko, siame tapasarongnga. Engka ga pake yoko siwa? Degaga, iyampai cianno bosie. Iya ko iyaro tapake, assele'na balu-balu'e, nanrei ana'ta madeceng. Tapi iyana balle polena, makkeda, "Ih, depa gau saro tu kasi." Tambah-tambai pi cedde, padahal balle pi dua ni sarona. Sisenna ma de tena satalani pale mula balu. Deto gaga koe. Hah? Iya. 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 Nalellu tauwe padahal ona makkeda ro de naga de usaro, namo modala'na de to nadapi, sisenna ma de tena satalani pale mula balu, padahal telluni napatarala. Akkeppani mabbelle. Cedde meti barakkae. Pabbalu bale, ilangga.